Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam nraug nug sawv daws. Hnub me no kuv yuav rov qab muab txoj me dab neeg Luj Kim coj los tham rau saum no peb tau noog daws kev nyuaj siab daws kev kho siab. Yog li no, leej twg los pom lawm, los mloog tag lawm, ho tiv tam thiab kuam like kuam share rau kuv dab neeg Luj Kim saum no thiab. Es ua ntej no, thov nej los noog tag lawm no ces nej ho pab share thiab share tawm rau kuv dab neeg Luj Kim thiab. Es peb ho los mloog txoj me dab neeg Luj Kim ntu peb saib nws yuav ntws mus xaus zoo li cas. Noog txoj ntu peb tag lawm, peb mam noog ntu plaub, ntu tsib, ntu rau, ntu xya, mus txog ntu 100, plaub tsib puas, plaub tsib phav seb nws ho yuav muaj txoj kev mob siab ntsim siab npaum li cas. Dhau no lawm, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb los mloog ua ke tau. Thaum no nyob rau lub nroog Tshu Loos no, tus me Luj Kim no txawm muab tus nab ntsuab tua coj los thaiv tag lawm, ces txawm yog ib lub roob uas zoo looj mem heev lauj. Thaum no tus Luj Kim no txawm muab Tshu Loos coj mus faus ua ib lub ntxa. Thaum faus ua ib lub ntxa lawm, tsis ntev tom qab no xwb lub ntxa cia li khov ua zeb ua tsua tawm los. Thaum no Luj Kim thiaj li hais rau Xyo Mim hais tias, Txiv huab tais Tshu Loos, lub ntxa khov ua zeb ua tsua lawm. Tsis ntev tom ntej no wb yuav tau txoj kev ywj pheej raws li lub siab xav raws li lub siab ntshaw. Thaum no Luj Kim thiaj nyob rau hauv lub zos hauv. Nyob rau ntawm Luj Kim lawv lub zos ntawd mus rau tsis deb tom ntej muaj ib lub niag me nyuam zos, txawm muaj ib khub niam txiv. Tus txiv haus haus yeeb, tus niam ces kuj tsis haus. Tus txiv muab tus niam ntaus ntaus thiab muab ncaws ncaws cuag li. Thaum no Luj Kim txawm tau pais daws tej teeb meem no thiab. Thaum Luj Kim pais txog, tus txiv twb muab tus niam ncaws ncaws ua nqaij ntsuab tag li lawm. Luj Kim thiaj li hais tias, Leej me kwv tij, ua li cas koj yuav muab koj tus poj niam ntaus heev ua luaj? Tus me kwv tij ntawd thiaj li hais tias, Tub nyuag poj niam no kom mus nrhiav yeeb los rau kuv haus tseem tsis kam thiab, kuv ham tsis ntaus xwb los es. Thaum no Luj Kim thiaj li hais tias, Koj lub zog yog zog txiv neej yawg, ua li cas koj thiaj li tsis mus nrhiav, koj thiaj li tso koj tus poj niam no mus nrhiav? Koj tus poj niam no mus nrhiav tsis tau, koj tseem yuav muab nws ntaus ua tus dab tsi? Thaum no thiaj hais rau Luj Kim hais tias, Koj niag me nyuam yaus ntawm ko tsis paub dab tsi, nyob twj ywm. Thaum no Luj Kim thiaj li hais tias, Kuv hais zoo koj tsis yuav, thaum no koj txhob tu siab na. Thiaj hais rau Luj Kim hais tias, Koj niag me nyuam yaus ko xwb tsis paub dab tsi, yog tias koj muaj peev xwm diam nkag los. Thaum no Luj Kim txawm mus ua heev heev rau tus yawm quav yeeb ntawd. Yawm quav yeeb no yeeb tag huam yeeb lawm thiab, txawm rho los rab taus pem phab ntsa tib lawb tuaj, tib cuam tuaj Luj Kim txais nkaus. Luj Kim muab ntsia kiag nram nws tus taw rooj, Luj Kim hais tias, Koj rab taus no xwb yeej ua tsis tau li cas rau kuv. Koj muaj peev xwm diam, ua li cas koj tsis siv koj lub zog txiv neej yawg ko los ntaus nrog kuv? Koj siv rab taus no cuam los ntaus nrog kuv ua tus dab tsi? Thaum no Luj Kim txawm muab tus txiv tsev ntawd tuav nkaus nws lub caj dab los tuav nkaus nws cov plaub hau, cov plaub hau ntev ntev thiab tuav nkaus coj khi kiag pem tus tav txaj, muab kiag ib txoj hlua coj los khi kiag rau, hais rau tus txiv tsev no hais tias, Hnub no koj yuav nyoos kuv los koj tsis nyoos? Yog hnub no koj tsis nyoos kuv ces koj txhob tu siab rau kuv. Thaum no tus txiv tsev no thiaj li hais tias, Thov koj thiab lauj leej me phooj ywg, kuv mam li nyoos koj, kuv mam li ua li koj hais, kuv mam li los hlub hlub kuv tus me niam tsev, kuv mam li los hlub hlub kuv tus pab niam tub, kuv mam li tsis haus yeeb ntxiv lawm. Thaum no Luj Kim txawm muab tus txiv tsev no cim yeeb tau peb hnub, tus txiv tsev no kuj tsis haus yeeb, kuj yog neeg zoo lawm thiab ntag lauj. Thaum Luj Kim muab cim tau yeeb tag lawm ces Luj Kim rov qab los. Thaum Luj Kim mus rau tom lub zos tod lawm, thaum Xyo Mim nyob tom no Xyo Mim tsis nco qab faj. Xyo Mim tawm mus ncig nyob rau ib lub niag vaj paj, muaj ib co neeg phem tuaj ntes Xyo Mim mus lawm. Thaum no Luj Kim los txog ntua tsis pom Xyo Mim lawm, Luj Kim thiaj li nrhiav tsug tsug rau ub rau no, saib kiag ntawm lub vaj paj muaj ib daim ntawv sau tseg hais tias, Luj Kim, koj muaj peev xwm diam, koj tuaj tim lub roob tsuas los yog lub qhov tsua tid, peb mam li sib ntsib tid. Kuv yog tus Lis Koob Txuj tus kwv hu ua Lis Thaij no. Kuv nyob rau tim lub roob tsua tid, koj tuaj rau tid peb mam li sib ntsib tid. Thaum no Luj Kim thiaj li hais tias, yuav ua cas kuv mam li pais ntsib saib. Thaum no Luj Kim txawm los pw ib hmos, Luj Kim txawm ua ib tug dab ntub npau suav hais tias, Lis Koob Txuj uas tus zaj liab no tau hais los rau Luj Kim hais tias, tus ntawm ko yog kuv tus kwv hu ua Lis Thaij no. Koj mus rau tid mas nws yuav muab koj tua pov tseg xwb. Thaum no Luj Kim txawm tsim dheev los ua cas twb yog 5 moos yuav kaj ntug lawm. Luj Kim thiaj li caij kiag Luj Kim tus nees taug kev tawv mus rau tim lub roob tsua tid. Mus txog kiag tom kev xwb ua cas dej loj li loj, dej nphau nphwv los toj pob tu liab vog los, xa xyoob ntoo nrov nroo qees los xwb. Thaum no Luj Kim tias yog tus sim zeej dab tsi, tawm plaws ib tug nab luaj nkaus li lub cav cos los yog luaj nkaus li lub thoob peb yag tawm plaws nkhaus ni nkhaus no pem los. Luj Kim txawm rho los Luj Kim rab ntaj twb nkaus rau hais tias, koj tus nab ko, koj yuav mus lawm rooj teb twg? Txawm txia kiag ua tus neeg saib hlo ua cas yog Lis Koob Thaij. Lis Koob Thaij txawm hais rau Luj Kim hais tias, koj yuav mus qhov twg? Luj Kim hais tias, lej me phooj ywg, koj los tav kuv kev dab tsi? Lis Koob Thaij txawm hais tias, txawm los tav koj kev dab tsi? Kuv txawm yog tus coj koj tus me poj niam los ntag, yog koj tsis txaus siab, nrog kuv sib ntsuas zog rau koj thiaj li coj tau koj tus poj niam rov qab. Thaum no Luj Kim txawm nrog Lis Koob Thaij sib kom txuj tau peb hnub peb hmos xa ua dej nyab teb chaws tag. Luj Kim lub zos ces dej nyab tag puv nkaus lub nroog huab tais ntawd li. Thaum no Luj Kim nrog Lis Koob Thaij sib kom txuj sib kom txuj, Lis Koob Thaij tau swb Luj Kim lawm. Lis Koob Thaij tau cog lus rau Luj Kim hais tias mam li xa Xyo Mim rov qab tuaj rau Luj Kim. Cav Luj Kim los txog tsev, Xyo Mim twb pub pub qaib pub npua tom tsev lawm. Luj Kim hais tias, koj niam Xyo Mim, cas kuv yuav hlub koj ua luaj, cas kuv yuav saib xyuas tsis taus koj li. Kuv mus pab rau lub zos tod los koj yuav raug teeb meem, kuv pab koj los lub zos tod yuav raug teeb meem, cas wb txoj kev hlub yuav nyob nyuaj siab ua luaj. Xyo Mim thiaj hais rau Luj Kim hais tias, Luj Kim, kuv me koj txiv, txhob txhawj, kuv nyob ntawm no nres nroos, kuv yuav ua koj tus niam tsev zoo. Thaum no Luj Kim lawv lub zos hauv raug dej muab nyab kuav tag lawm. Luj Kim txawm yuav mus nrhiav teb nrhiav chaw nyob rau ib lub nroog thiab, tab sis Luj Kim lub zos ntawd Luj Kim yeej yuav tsum rov qab los nyob rau qhov tias zoo looj mem rau Luj Kim. Luj Kim txawm mus rau ib lub nroog hu ua nroog huab tais Vaj Yim Leej no. Lub nroog huab tais Vaj Yim Leej no yog ib lub nroog loj thiab dav. Thaum ub muaj ib tug Vaj Yim Leej no lawv muab tsa ua huab tais, tab sis tom qab no tau tag sim neej lawv muab faus rau lub zos ntawd, lawv thiaj muab lub zos ntawd hu ua zos huab tais Vaj Yim Leej no. Luj Kim taug kev tuaj ces tuaj mus nyob rau lub zos Vaj Yim Leej ntawd. Luj Kim tuaj mus nyob rau hauv los muaj muaj kev phom sij, kev txaus ntshai, txoj kev uas quaj ntsuag thiab txoj kev tu siab, txoj kev hlub nyob tsis nyab xeeb li. Luj Kim tuaj mus nyob rau hauv, thaum no tus huab tais Vaj Yim Leej thiaj los ua npau suav rau Luj Kim hais tias, Me tub Luj Kim, koj los nyob hauv no los yeej tau kawg, tab sis qhia koj paub, lub zos ko yog ib lub zos uas muaj neeg phem thiab muaj neeg huab noj huab haus heev li, pom tsis tau koj muaj txiaj muaj txhu, pom tsis tau koj tau poj niam zoo nkauj, lawv yuav tuaj txeeb rov qab me tub Luj Kim. Luj Kim thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias, Txiv huab tais Vaj Yim Leej, kuv paub zoo hais tias muaj cov neeg phem coob, tab sis kuv los nyob lawm kuv yeej yuav tsum tsis ntshai, txiv neej yawg khov kho nyob rau ntawm no lawm. Thaum uas Luj Kim los nyob rau hauv, Luj Kim txawm coj tau Luj Kim tus poj niam thiab coj tau ib tug ntxhais txib uas yog txiv huab tais Tshuas Loos ib tug ntxhais txib nrog Luj Kim los. Txiv huab tais Tshuas Loos tus ntxhais txib hu ua Nkauj Iab no, Nkauj Iab thiab Xyo Mim thiab tus Luj Kim lawv los nyob rau hauv. Muaj ib hnub Luj Kim pw pw tsis nco qab ceev faj, tos nco xwb muaj ib co neeg phem twb tuaj muab Nkauj Iab ntes mus lawm. Thaum no Luj Kim txawm yuav mus pab Nkauj Iab no, tab sis Xyo Mim hais tias, Luj Kim, koj mus los tau kawg, tab sis kuv txhawb koj heev li, kuv nyob tom qab txhawb dag txhawb zog koj. Luj Kim hais tias, Tsis txhob poob siab, kuv mus kuv yeej yuav tsum muaj txoj sia rov qab los, yuav tsum muaj yeej xwb. Thaum no Luj Kim thiaj li mus pab Nkauj Iab, mus txog ntua tom kev, caij tus nees mus txog ntua tom kev nraim nroos tom plawv kev. Lawv los nroo ntws, Luj Kim thiaj li hais rau lawv hais tias, cov neeg phem ntawd hais tias, Yog nej ntes Nkauj Iab mus ua dab tsi? Muaj ib tug yawm hu ua yawm laus Pav Suav txawm hais rau Luj Kim hais tias, Yuav mus ua rau kuv tus poj niam, koj twb muaj poj niam lawm, tseg tus no rau kuv. Luj Kim tias, Tsis tau, kuv yuav tsum coj kom tau rov qab, vim tug ko kuv cog lus rau txiv huab tais Tshuas Loos hais tias kuv yuav saib xyuas txiv huab tais Tshuas Loos tus ntxhais txib kom txog hnub kawg. Thaum no ob tug me sib tham tsis haum, Luj Kim txawm nqes plhuav nees los nrog nws sib kom txuj ntawd na. Thaum Luj Kim nqes plhuav nees los txog ntua, tus uas neeg phem no thiaj li ntau nruas nrov pij poog tom los. Luj Kim thiaj li rho los Luj Kim ib lawj xeeb tib teg tuaj mus, tus neeg phem no thaiv nkaus thiab. Thaum no tus neeg phem no thiaj rho los tus neeg phem ib lub lawj xeeb tib teg tuaj mus teg Luj Kim los siab uas Luj Kim nrig nphau ntsos rau sab tod ntuav ntshav dhev. Luj Kim xo kiag kab ntshav ntws ntawm Luj Kim qhov ncauj tag nrho. Luj Kim txawm tias, Koj heev ntiam, zaum no kuv yuav tsis tseg koj. Luj Kim txawm rho los Luj Kim rab ntaj tsa kiag saum ntuj tib teg ua nws av txawv lug mus rau tus neeg phem ntawd thiab. Thaum Luj Kim tib teg rau tus neeg phem ntawd ces tus neeg phem ntawd kuj ntxeev hlo rau sab qab pob zeb sab tod. Thaum no Luj Kim dhia dhia mus txog, Luj Kim hais tias, Tuag tsis tuag. Tos nco Luj Kim pom dheev nyob kiag pem Luj Kim nraub qaum, tib teg Luj Kim pov rhees qab pob zeb. Luj Kim sawv ntsuj ntsuj nrad los los txog ntua, Luj Kim txawm rho los Luj Kim ib lub ncauv taw teb ua nws tus neeg phem ntawd khwb nplho rau ntawd. Luj Kim txawm ya plho los rau tom Nkauj Iab, chua kiag Nkauj Iab, muab Nkauj Iab ya plho los rau nram lub nroog Vaj Yim Leej nram no lawm. Los txog Luj Kim thiaj li hais tias, Neb ob tug no yuav tsum xyuam xim kom zoo na, cov neeg txawv tuaj txhob nrog lawv tham lus. Yog neb nrog lawv tham lus ces lawv yuav muab neb mus, kuv yuav pab tsis tau neb. Thaum no Nkauj Iab thiaj li tias, Aws, ua li os tij laug Luj Kim. Thaum no nyob rau lub nroog Tshu Loom no los yog lub nroog Vaj Yim Leej, lub nroog huab tais Vaj Yim Leej no txawm muaj neeg phem kawg nkaus li. Thaum no muaj ib khub niam txiv thiab, khub niam txiv no muaj nyiaj ntau heev, tab sis tus txiv nws raug neeg phem ntxias los yog raug neeg phem dag, tus txiv thiaj los muab cov nyiaj nqa tag lawm. Tus txiv coj mus faus rau puag pem ib lub roob tsuas. Thaum no tus niam thiaj li tsis paub. Tus txiv thiaj hais rau tus niam hais tias, Koj niam, hnub no wb los sib yuav txog tas li no, kuv hais li no rau koj nawb, li cas los wb yeej yuav nyob tsis tau ua ke lawm. Tus niam thiaj hais rau tus txiv hais tias, Ua li cas koj txiv koj thiaj hais li ko? Tus txiv thiaj li hais tias, Vim rau qhov koj laus rau kuv lawm, koj tsis zoo nkauj rau kuv lawm, kuv thiaj yuav tsis tau koj. Tab sis qhov tseeb tiag tus leej txiv no raug neeg phem ntxias lawm xwb. Thaum no cov nyiaj tus leej txiv no coj mus faus rau puag pem ib lub roob ntsuab ntsuab lawm, lub roob tsuas ntsuab ntsuab pem lawm. Thaum no tus leej txiv thiab leej niam nkawd sib ceg kawg nkaus li. Luj Kim thiaj li tuaj txog ntua, Luj Kim thiaj li hais tias, Tus me niam ntxawm, muaj dab tsi ua cas neb yuav sib ceg ua luaj? Tus leej niam quaj dhev rau Luj Kim hais tias, tus me tub los yog tus tij laug, twb vim yog kuv tus txiv wb, kuv tus txiv tsis kam yuav kuv lawm, kuv tus txiv wb sib ceg cuag li. Ces Luj Kim thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, tus me kwv, vim li cas koj thiaj tsis kam yuav tus niam ntxawm no lawm? Tus leej txiv thiaj hais rau Luj Kim hais tias, vim li cas kuv thiaj tsis kam yuav no los? Vim nws laus ne, nws laus rau kuv lawm kuv thiaj tsis kam yuav ne. Luj Kim thiaj li hais tias, txawm nws laus lawm los nws yeej tseem muaj nqis rau koj, yog koj tus me niam tsev ua cas koj tsis fwm, yog koj tus me niam tsev ua cas koj tsis saib xyuas? Thaum no Luj Kim txawm nrog tham tham tsis haum ces nws cia ya rau puag pem hav khaub lawm. Luj Kim thiaj li hais rau tus niam tsev no hais tias, ua siab ntev, tej zaum nws mus tsis ntev nws siab nqig ces nws yuav rov qab los thiab. Thaum no Luj Kim txawm rov qab los nyob tom tsev. Luj Kim txawm los nyob rau hauv tsev. Hnub niag ntawd tshav ntuj thiab, Luj Kim txawm pw rau hauv tsev. Thaum Luj Kim pw, ua cas Luj Kim tsim los no, Luj Kim mus rau ib lub teb chaws txawv txawv uas yog nyob rau ib lub nroog. Thaum Luj Kim mus txog lub nroog ntawd muaj tej roob tsua siab heev li, me kab me noog quaj zom zaws. Thaum Luj Kim mus ua cas twb tsis pom Xyo Mim nrog Luj Kim mus, ua cas thaum Luj Kim mus mus txog tom lub roob tsua, Luj Kim saib puag saum hauv tsua no, Xyo Mim nyob rau saum hauv tsua. Xyo Mim hu Luj Kim hais tias, Luj Kim, pab kuv os, no saum hauv tsua. Luj Kim thiaj li hais tias, Xyo Mim, koj nyob dab tsi saum ko? Xyo Mim thiaj li hais tias, Luj Kim, muaj neeg phem ntes kuv os. Thaum no Luj Kim tsim dheev los xuas zoj ua cas tsis pom Xyo Mim lawm thiab. Thaum no tus leej txiv uas Luj Kim pais ntawd twb coj neeg phem los muab Xyo Mim ntes mus lawm. Luj Kim txawm mus soj cov neeg phem no thiab raws qab mus. Thaum no tus leej txiv pom Luj Kim thiab hais rau Luj Kim tias, yog koj tsis xav tuag, kav tsij khiav rov qab. Ntawm no peb pab neeg phem huab noj huab haus no, huab luag poj los deev, huab luag nyiaj txiag los siv xwb, yog koj tsis xav tuag koj khiav rov qab. Thaum no Luj Kim thiaj li hais tias, cov neeg ntsej muag koj xwb kuv tsis tau ntshai. Kuv yeej yuav tsum tiv thaiv kom tau kuv tus me poj niam uas yog Xyo Mim no. Vim li cas nej thiaj li coj nws los? Tus neeg phem no thiaj li hais tias, yuav kom peb tso nws rov qab rau koj, koj yuav tsum mus nqa nyiaj ntau li ntau los tuaj rau peb, peb thiaj li tso koj tus poj niam rov qab rau koj. Thaum no Luj Kim hais tias, nej xav yuav nyiaj ntau heev puas yog? Yog li nej xav yuav npaum li cas? Lawv hais tias, peb xav yuav peb roob peb hav nyiaj, peb roob peb hav kub. Thaum no Luj Kim thiaj li, yog nej xav tau peb roob peb hav nyiaj, peb roob peb hav kub, yog li kuv mam muab peb roob peb hav nyiaj, peb roob peb hav kub rau nej saib os. Luj Kim txawm rho los Luj Kim ib lub lawj txeeb tib teb tom no mus teb rau tus neeg phem ntawd ib sab log siab, tus neeg phem ntawd kuj ntuav ntshav dhev thiab. Tus leej txiv ntawd na ntuav ntshav dhev thiab, tus leej txiv txawm hais tias, yawg hluas, koj cov txuj kuj tsis yog dog dig thiab sav, koj kuj muaj txuj thiab. Thaum no tus leej txiv no txawm mus kawm tau me ntsis txuj ntawm cov neeg phem lawm thiab. Tus leej txiv no thiaj nqus zog ib lub lawj xeeb nyob hauv lub ko taw tib ncaws tuaj. Thaum no Luj Kim thiaj li ntsub hauv siab ceev ceev pooj rau Luj Kim lub hauv siab thawv thawv lub lawj xeeb ntawd thawv thawv rov qab xwb. Thaum no Luj Kim thiaj nqus hlo Luj Kim ib lub lawj xeeb tawm plaws hauv lub zog nruab nrog los teb mus tus txiv tsev ntawd zam kiag tib teb rau puag tim lub roob tsua ntsuab xiab lawm. Thaum no Luj Kim thiab tus txiv tsev no sib ntaus sib tua tsis mus tsis los, ua mus ua tuaj. Thaum no Luj Kim txawm rho hlo Luj Kim rab ntaj thiab tib laig rau saum ntuj, xob tua tib rhe nkig nkuav rau puag tim hauv tsua. Thaum no tus taus xob txawm tib teb los ntse ntsees tus txiv tsev no lub taub hau phua rhe rau hauv lawm. Vim rau qhov tus txiv tsev no yog tus neeg siab tsis ncaj siab tsis ncees, lub ntuj thiaj li rau txim li no. Luj Kim thiaj li hais tias, koj yog neeg siab tsis ncaj neeg siab tsis ncees, lub ntuj thiaj rau txim li no rau koj. Hnub no kuv yuav muab koj rau txim tam li lub ntuj rau txim rau koj. Thaum no Luj Kim rho los Luj Kim rab ntaj los tib suam ua nws tib txiav nrov tshiaj no uas tus txiv tsev no lub cev dab poob nthav nrog ntog rau puag hauv qab tsuas ub lawm. Luj Kim thiaj li rho hlo Luj Kim ib lub ncaws taws tib teb ua tus txiv tsev no lub cev ntog ntog toj rau hauv qab tsuas lawm thiab. Tus txiv tsev no tau tuag lawm. Luj Kim thiaj li xam zoj zeeg tsis pom Nkauj Iab qhov twg. Luj Kim thiaj de kiag ib daim nplooj tho kiag lub qhov tsom mus no, muab Nkauj Iab coj mus khi rau tim lub roob tsua tid ntxeev tim qaib lawm. Luj Kim ya tau mus txog ntua, Luj Kim rho hlo Luj Kim ib lub huaj tib teb hlua tu nrho txais nkaus Nkauj Iab ya plho los lawm thiab. Thaum no tsis yog Xyo Mim, txais nkaus Xyo Mim ya plho los lawm thiab. Thaum no Luj Kim txawm tau Luj Kim tus me poj niam rov qab los lawm. Los txog hauv tsev lawv kuj nyob nyab xeeb thiab, tab sis nyob rau muaj ib hnub txoj kev ntsim siab tseem tsis tau tag, txoj kev chim plawv tseem tsis tau ntshaw thiab. Thaum no pab neeg phem no txawm coob coob, lawv txawm los sau ib daim ntawv tib kiag rau pem Luj Kim lawv qaum zos hais tias, Luj Kim, koj muaj peev xwm tiag. Yog li peb hnub tom ntej no peb sib ntsib nyob rau pem lub roob tsaus ntuj pem. Yog koj tuaj tsis txog pem lub roob tsaus ntuj pem, peb yuav los muab nej lub zos no hlawv kom kub hnyiab kom tag, kom koj lub nroog no kub hnyiab kom tag. Thaum no Luj Kim nyeem tsab ntawv no tag, Luj Kim thiaj li hais rau Nkauj Iab nkawd hais tias, Nkauj Iab thiab Xyo Mim, neb nyob ua siab loj na, kuv mus nyaj kuv yuav tsis tuag thiab. Txoj sia tsis tu txiv neej yawg khov kho, yeej yuav tsum muaj txoj sia rov qab los xwb. Thaum no Luj Kim txawm taug kev tuaj mus rau pem lub roob tsua dub pem. Thaum no lawv ua ib rooj ntxiab tos Luj Kim mus, lawv yuav muab Luj Kim ntes khi xwb. Thaum no lawv txawm ua ib tug moj zeej, yees ua ib tug neeg txom txom nyem nyob rau ntawm kev. Thaum no lawv txawm ua tus neeg txom txom nyem ntawd txawj hais lus thiab. Luj Kim mus txog, Luj Kim thiaj nug hais tias yog ua li cas, tab sis tus neeg txom nyem ntawd tsis teb Luj Kim li. Thaum no Luj Kim txawm noog mus noog los, ua cas Luj Kim tib thawb no yog tus moj zeej xwb, tsa taws hlo tos nco xwb, lawv hlua khi nkaus rau Luj Kim lawm. Thaum no cov neeg phem no tsis muaj rab peev xwm yuav ua tau li cas rau Luj Kim, lawv thiaj li siv lub tswv yim no los ua rau Luj Kim, muab Luj Kim khi tau, muab Luj Kim ntaus ntaus ntshav ntswg ntshav ncauj rig sua xwb. Thaum no Xyo Mim hnov mob, Xyo Mim lub siab ib teg muaj muaj ceem. Xyo Mim thiaj hais rau Nkauj Iab tias, Nkauj Iab, ua li cas mob kuv lub siab ib teg muaj ceem tag npaum li no? Puas yog hais tias Luj Kim mus Luj Kim ntsib teeb meem lawm? Nkauj Iab tias xyov li tiag, tsis paub hais li thiab. Thaum no Nkauj Mim txawm nrog Luj Kim nyob ntev ces Nkauj Mim txawm txawj me ntsis txuj lawm thiab. Nkauj Mim txawm nthuav Nkauj Mim cov txuj saib tuaj no, lawv muab Luj Kim ntaus sab sab, muab Luj Kim coj mus khi lawm. Luj Kim ntshav ncauj ntshav ntswg mas si lawm xwb. Thaum no Xyo Mim tias yuav ua li cas li lauj? Nkauj Iab tias xob txhawj, kuv mam li pab koj. Xyo Mim hais tias koj ua li cas pab tau kuv? Nkauj Iab hais tias kuv twb khaws tau txiv huab tais Tshuas Loos ib rab ntaj cia, kuv mam nqa rab ntaj ntawd thiab wb mam li mus pab tus Luj Kim no kom tau rov qab los rau koj. Thaum no nkawd thiaj li txawm tuaj mus pab Luj Kim. Lawv muab Luj Kim ntaus sab sab, lawv muab kaw rau hauv ib lub nkuaj hlau, lub vaj loog loj loj xwb. Thaum no Nkauj Iab thiab Xyo Mim nkawd tuaj pab Luj Kim, nkawd tuaj txog pem lub nroog, ua cas lub nroog loj li loj, nkawd nkag tsis tau rau hauv li. Nkawd nyob tim no, Xyo Mim thiaj hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, yuav ua li cas wb thiaj nkag mus tau rau hauv mas? Nkauj Iab thiaj hais rau Xyo Mim hais tias, Xob txhawj, kuv muaj ib lub tswv yim uas wb yuav tau nkag mus rau hauv. Thaum no nkawd txawm mus nyob ntawd ces Nkauj Iab txawm hais rau Xyo Mim hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm no, kuv mam li pais xyuas saib kuv mam li pais ua li cas. Thaum no Xyo Mim nyob rau ntawm qhov chaw nkawd mus nyob ntawd, Nkauj Iab txawm mus nyob kiag rau ntawm ib sab qhov rooj. Ib tug tub txib tawm plaws tuaj, Nkauj Iab muab tus tub txib ntawd hlais kiag caj pas, ib tug tawm plaws tuaj thiab muab hlais kiag caj pas thiab. Nqa tau ob cev khaub ncaws coj los rau Xyo Mim, ib ce rau Xyo Mim, ib ce rau Nkauj Iab. Nkauj Iab hais rau Xyo Mim hais tias, Tsis muaj lwm txoj hau kev lawm, wb yuav tsum tau ua li no wb thiaj li mus pab tau Luj Kim rov qab los. Xyo Mim tias, Wb yuav ua li cas mas Nkauj Iab? Nkauj Iab txawm hais rau Xyo Mim hais tias, Koj hnav ib ce khaub ncaws no, kuv hnav ib ce khaub ncaws no, es wb mus ces lawv thiaj li tsis paub tias wb yog leej twg, wb thiaj mus tso tau Luj Kim. Thaum no nkawd txawm ua ob tug ntxhais txib los yog ob tug ntxhais nqa zaub nqa mov mus rau Luj Kim noj. Nkawd txawm ua li no ces thaum no nkawd txawm mus. Lub vaj loog ntawd lawv kuj zov zoo zoo, mus txog kiag lawv nug kiag tias, Neb tuaj dab tsi? Nkauj Iab txawm teb ntua hais tias, Wb yuav tuaj saib nej tus neeg uas nej muab ntes khi hais tias nws muaj txuj heev no. Yog li nej muab ntes khi rau qhov twg lawm? Ob tug tub txib no thiaj li hais tias, Peb muab khi rau tom lub nkoj hlau tod, neb mus saib los yeej tau kawg. Tab sis yog neb mus saib lawm, neb txhob tso nws thiab neb yog leej twg? Wb yog huab tais cov ntxhais nyob rau lub ntuj sab tod, es wb yuav tuaj mus saib saib nws muaj peev xwm npaum li cas xwb. Thaum no nkawd lawv thiaj tso Nkauj Iab thiab Xyo Mim nkawd nkag mus tau rau hauv Luj Kim. Mus txog Xyo Mim mus quaj dhev rau Luj Kim hais tias, Luj Kim, kuv twb kom koj xyuam xim no ne, cas koj tsis xyuam xim li, zoo li no lawm, wb yuav ua cas pab tau koj Luj Kim? Thaum no Nkauj Iab rho los rab ntaj mus tib suam cov hlua tu nroo ntws. Nkauj Iab hais rau Xyo Mim hais tias, Tsis tau lawm, thaum no cia li khiav. Thaum no Nkauj Iab kwv kiag tus me Luj Kim no, nkawd cia li ua hwj huaj tib teb dhau plaws los lawm. Thaum no cov neeg phem ntawd xam zom zaws hais tias, Ua cas hnub no lub ntuj yuav ntxhoo ua luaj thiab cua yuav loj ua luaj li? Tab sis thaum uas ob tug ya ntawd ces ob tug ntxuaj ces tsev ua zog koog xwb. Lawv mas ya ntxiag los saib qhov chaw ua cas tsis pom Luj Kim lawm. Thaum no Nkauj Iab lawv thiaj li los lawm. Nkauj Iab thiaj hais rau Xyo Mim hais tias, Xyo Mim, txhob mus nyob lub zos qub lawm na. Wb yuav coj Luj Kim pes nkaum rau ib lub hav zoov uas muaj ib lub tsev. Wb yuav muab Luj Kim coj mus tu kom Luj Kim tus mob zoo rau, es peb mam li rov qab los nyob rau hauv lub zos. Peb tsis los los peb nyob rau hauv lub hav zoov ntawd lawm xwb. Thaum no cov neeg phem thiaj li txhib tub txuas nroo ntws tias, Tsum tsuag peb mus muab lawv lub zos hlawv. Cov neeg ntsej muag no cas heev luaj li. Lawv txawm mus txog ua cas twb tsis pom Luj Kim lawv lawm. Lawv txawm muab lub zos Vaj Yim Leej no hlawv ua kub hnyiab tag lawm. Luj Kim lawv ces nyob tsis muaj chaw li, nyob rau ub rau no, txawm khiav mus nyob rau ib lub nroog zoov. Thaum no Xyo Mim thiab Nkauj Iab nkawd txawm txawj me ntsis txuj thiab. Nkauj Iab thaum huab tais yeej qhia ib zaj khawv koob uas thim thaiv kom lawv txhob pom yus qab thiab zais roj zais hneev thiab. Nkauj Iab thiaj li ua khawv koob zais roj zais hneev thiab ua yees siv zais roj zais hneev tsis pub kom lawv nrhiav tau yus li. Lawv txawm mus nyob rau lub hav zoov ntawd lawm. Thaum no mus txog Nkauj Iab thiab Xyo Mim nkawd txawm muab Luj Kim tu tu. Luj Kim tus mob ces lawv muab ntaus sab sab, lawv xa ib nrig teb Luj Kim log siab, xa ib nrig teb Luj Kim qhov ncauj ntshav ntswg si lawm xwb, lawv tu tu. Nyob tau peb hnub, nyob tau peb hnub peb hmo, Luj Kim mam li hnov los hnov mob ib ce nroo ntws xwb. Thaum no ob niag thiaj muab Luj Kim kho tau Luj Kim tus mob zoo me ntsis lawm. Luj Kim zoo los Luj Kim txawm hais ob niag hais tias, Luj Kim twb tsis feeb meej hais tias yog ua li cas lawm. Luj Kim txawm hais tias, Yog muaj dab tsi tiag cas peb los nyob rau thaj chaw no lawm? Xyo Mim txawm hais rau Luj Kim hais tias, Me koj txiv, kuv me koj txiv Luj Kim, twb yuav luag tsis muaj hnub no, yog txhob muaj Nkauj Iab pab koj ces twb tsis muaj hnub no. Nkauj Iab pab kuv kom kuv tuaj tso koj, wb tuaj tso koj wb thiaj muaj hnub no, koj thiaj muaj hnub no. Cas kuv yuav hlub koj ua luaj kuv me koj txiv Luj Kim. Luj Kim thiaj li hais tias, Ua, es kuv ua li cas? Thaum no Xyo Mim thiaj piav txhua tsav txhua yam hais tias Luj Kim mus ntaus cov neeg phem ntawd lawv ua ib rooj ntxiab cuab Luj Kim xwb no. Thaum no Luj Kim thiaj li hais tias, Ua, muaj tseeb tiag sav. Yog lawm, thaum uas kuv mus txog ntua kuv pom ib tug yawg txom txom nyem. Kuv tsuas nco tau hais tias kuv pom ib tug yawg txom txom nyem xwb, tos nco xwb, hlua khi nkaus kuv ces dhau ntawd los kuv txawm hnov qab lawm. Thaum no Nkauj Iab thiab Xyo Mim nkawd thiaj hais rau Luj Kim hais tias, Mus qhov twg los ua zoo saib nawb tij laug. Luj Kim thiaj li tias, Ua li kiag. Thaum no lawv nyob rau hauv lub zos los yog lub me nyuam tsev no, thaum hmo Luj Kim thiab Nkauj Mim Xyo Mim nkawd ces yeej tham ib hmo, Nkauj Iab ces yeej zov Luj Kim thiab Xyo Mim nkawd ib hmo ib hmo xwb. Yog li no, lawv nyob rau lub niag zos ntawd los yog lub roob ntawd, lub zos qub qub los yog lub tsev qub qub ntawd los ntau xyoo los yog ntau hli tom qab no. Thaum no ces Luj Kim mus pauj kev ntsim siab rau cov neeg phem no na. Thaum no Luj Kim thiaj li hais rau Nkauj Iab thiab Xyo Mim nkawd tias, Nkauj Iab thiab Xyo Mim, hnub no kuv yuav tsis tseg cov neeg phem ntawd siav kiag li. Xyo Mim hais tias, Koj txiv, xub tas los twb ntsib lawm, es tsis txhob mus lawm. Thaum no Luj Kim hais tias, Kuv paub tias kuv yuav ua li cas lawm. Luj Kim txawm rov qab mus soj cov neeg phem ntawd tseem nyob qhov qub chaw. Luj Kim thiaj li tuaj tim roob no qw nrov nrov hais tias, Tuaj tim no no. Tus thawj neeg phem ntawd hnov, ub, neeg qw tid, nrhia nroo ntws tuaj. Luj Kim txawm nce kiag nyob saum lub hauv tsua, lawv nrhia nroo ntws tuaj rau nram lub qab pob tsuas. Luj Kim txawm hu tias, Saum no. Lawv ntsia, ub, nyob puag saum, tsis tau. Thaum no Luj Kim ya hlo saud los, rho ntaj tib nkaug teb ua nws tus thawj neeg phem ntawd lub taub hau phua rhe ob sab, ua nrog nraug tog rau ntawd, ua lub cev phua rhe ob sab zoo li yus phua npua lawm, los yog yus tua nyuj tua twm es yus phua ntawd lawm. Luj Kim thiaj rho los Luj Kim rab ntaj tib kiv ib ntxees los tib hlais teb tus neeg phem ntawd lub caj dab poob thav nrog nraug tog rau ntawm ib lub qhov taub lawm. Thaum no Luj Kim txawm muab cov tub txib tub txuas ntawd tua tuag tag lawm thiab. Thaum Luj Kim muab tua tuag tag no lawm, Luj Kim thiaj li sab sab kawg nkaus li, Luj Kim thiaj ya plho los txog ntua tsev. Xyo Mim hais tias, Koj puas ua li cas koj txiv? Kuv tsis ua li cas koj niam, zaum no ces peb nyob nyab xeeb lawm, tab sis tsis paub tias ib hnub tom ntej no peb yuav ntsib txoj kev quaj ntsuag los yog txoj kev phom sij npaum li cas. Thaum no lawv txawm nyob rau hauv lub zos hauv los tsis ntev tom qab no, muaj ib kwv tij ntsuag nyob rau hauv ib lub niag zoov tsis deb ntawd thiab. Ib kwv tij ntsuag no, tus tij hu ua Vwj Lis Xeeb no, tus kwv hu ua Yaj Lis Kwm no. Vwj Lis Xeeb thiab Yaj Lis Kwm nkawd niam txiv tuag tag lawm, nkawd tau nyob rau lub hav zoov ntawd los ntev niaj ntau xyoo lawm. Thaum no nkawd thiaj li cuab yej cuab ntxiab rau ub rau no. Thaum nkawd mus cuab yej cuab ntxiab ces nkawd thiaj li mus cuab tau nas tau noog los noj thiab. Es kuv ib me tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zaj me dab neeg Luj Kim peb muab tham ntu peb los xaus li no, peb mam li soj qab mloog ntu plaub seb ob me kwv tij no txoj kev quaj ntsuag seb nws puas yuav txom nyem, puas yuav muaj neeg phem ua tau li cas rau nkawd. Es peb soj qab mloog ntu plaub nyob txuas ntxiv tom ntej no. Ua ntej no lawm thov sawv daws mloog tag lawm thov kom sawv daws pab tiv tas thiab nyem like, kuas like kuas share rau kuv thiab. Dhau no lawm sawv daws kuj los nrog kuv mloog sib koom mloog seb txoj me dab neeg Luj Kim ho yuav muaj kev tu siab quaj ntsuag, muaj kev sib ntaus sib tua npaum li cas. Sawv daws nyob zoo.